Kardeşimle oynayacağım. Arkadaşlar belki dur şöyle yatak tamam. Arkadaşlar konuşan kediler, bu adam yeni kedi videolarını çok güzel konuşturup çok güzel bir konu konuşuyor. Konuşan kediler yeni videosunda yine hep birlikteyiz. Buralarda bir yerde bir sinek var galiba, beni çok kaşındırıyor. Neyse siz videoyu izleyin. Of şansa bak, kocaman bir balık buldum. Gel buraya balık. Balık gelsene buraya. Gel balık diyorum. Balık. Ay ne kadar soğuk bir şey bu ya. Ya anlamıyorum, ben bu resim mi çizmişler buraya, anlamadım hiçbir şey. Anne balığı alamadım. Minnoş. Lan ne minnoş sabahtan beri bir kitap Çok okumadınız tatlı. ya. Bu ne ya? Biraz yok ya, Allah Allah. Hey, evde yokum. Ana ne oluyor ya? Kim o ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Rüya mı gördüm ben? Kim? Neyse. Hop yakalayın çocuklar. Oy. Seni sersem kedi. Ne yapayım? Çöpten ikisini ortalık yedi bırakmışsın sen de. Ay oy kafam. Hay, bu zamana kadar yakaladığım bütün fareleri buraya yaptım. Tamam. Ne yap? Ayı mı o? Ulan vallahi billahi ya. Lan defol git lan pis ayı. Vallahi ağzını burnunu tırmık yaparım ha. Benim bölgem burası. İşaretledim ben buraları. Ben ne yaptım ki ya? Allah Allah. Yaşasın, bugün cuma, yarın okul yok, uyumamam lazım. Uyumamam lazım. Hiç uykum yok ki benim. Uyumamam lazım. Hiç uykum yok. Evet iyiyim, çok iyiyim. İffet teyze, karnım acıktı, kapıyı aç. Bu ne ya? Oğlum yumak. Ulan ne eğlenceli kuyruğun var ya. Ulan hiç böyle eğlenceli kuyruk görmedim ha. Bakayım. Hop yakaladım. Lan minnoş manyak mısın oğlum? Çok mu canı sıkıldı senin, Allah Allah. Hop bir daha yakaladım. Hop. Hasbinallah. Lan keşke benim de böyle kuyruğum olsa ya. Ne? Oğlum var ya işte bu. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Ödevler bitti. Sokağa çıkabilirim. Hey çocuklar, ödev bitti. Yuppie, hadi gel bakalım sen, kovalamaca oynayalım. Anne! Lan, oy. Lan, bana da atın lan. Lan hep kendi aranızda oynuyorsunuz, bana da atın, pas verin birazcık. Hop. Ben attım. Ben attım, basket benim. Anne! Bak ben gelin oldum. Evlenme zamanım geldi artık. Çeyiz istiyorum. Çeyiz yapın bana. Evleneceğim ben. Evet sayın seyirciler, hop. Ay, Allah. Survivor Kediler takımından Boncuk ödül oyununu kazandı. Alkışlayın. Yakup, Anne. temizledim Mutfaktan çok güzel kokular geliyor. aklın Ay, başına ay geldi. bana. O da kocamanmış. Patates kızartmasıyla köfte yapsana. Çok canım istedi. Lan çevirme vallahi başım döndü. Lan vallahi başım dönüyor. Oğlum bir rahat dur ya. Allah Allah, bir rahat vermedin bize şurada ya. Baba siz bunu sirke verin, sirke bak. Sirke daha güzel numaralar yapar. Evet sirke verin beni, sirke verin bana. Lan vallahi tırmayacak kafana ha. Lan. Lan ödümü patlattın ha. Gel buraya bakayım kedi. Biraz temizlenmen lazım. Ay, sahip tamam da bu ne şimdi yani? Böyle mi temizleniyor artık? Yeni moda mı bu? Nedir yani? İnsan bir banyo hazırlar, köpük hazırlar. Gerçi ben suyu sevmiyorum. Böyle iyi. Oy çok fena boynum tutuldu. Ama hareket edemiyorum. Anam. Arkadaşlar kediler çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ben her gördüğüm kediyi seviyorum. Oynatıyorsun beni. Ay, kaldım böyle. Bazı sevmeyi dövecekler de ben de uzaklaşıyorum oradan hemen. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.